Thutha wa gukorwo mathiite na mbere kwa ihinda ria thiku 11 riu, macindano ma Commonwealth ni makinyire gaturu kohoro na gwikirwo gaturumo umuthi. Hau kabere Kenya ndunakorwo ikiandikithia maumirira meega mahenya-ini ma thabari ndaya, kuria mwena wa Nyarari Sheila Jerotich aiganirire na namba 4 akiandikithia ihinda ria mathaa meri ndagika 36 na sekondi 19 Helalia Johannes kuma bururi wa Namibia akiyukia uhotani. She's never had a moment like this before, and now she will always be able to say she was Commonwealth champion in Australia. Mwena wa rume mutengeri Julius Kariga arikia ari namba 9, murunawe Nicholas Kamakia akiganira na namba 16, naguo hotani ukiyukio ni mutengeri Michael Shelley wa Australia akioya ihinda ria mathaa meri ndagika 16 na sekondi 46. A trilogy of Commonwealth excellence, and it finishes with yet another gold. Kenya irikirie macindano maya iri namba 14 hari mabũrũri 71 na ngoga 17, 4 cia thahabu, 7 cia silver na 6 cia bronze, na ikereka-ini ria mwaka wa 2014 mwena wa Glasgow. Kenya yarikirie iri namba 9 na ngoga 25. Kiuria kinene kiri hihi niki kiracungiririe maumirira moru. Ngiribotera Kameme TV haro-ini, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Ndogo.